Мархин баттана бан безаш кечам бу, вай бусалба вежарий. ХӀинца нисса кечам бала хан ю-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мархин баттана кечам бан хьакъ ма ду, тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мархин батте дохийла вай. И марханаш Дала къобалдойла вайгара. Оцу мархин беттан цуьнан дозалла, и мархин бутт аьллачу хенахь доккха хӀума хетар дӀадаьлла, и хӀун ду те аьлча, иза дукха АллахӀ Делан динах гӀопале хилар. Эхартан кечам барх ухаваьлла ву и стаг, эхартан кечам беш вац иза. Хьалха дӀабахана хилла болуш болу Делан гергара нах, асхьабаш тӀера дуьйна дӀа а вахьа, цара дуккха масийтта бутт хьалха дуьйна АллахӀ Деле доьхуш хилла-кх: «Я АллахӀ Дела, Хьоьца мархин батте кхачадехьа тхо», – бохуш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо а доьхуш хилла-кх: «Я АллахӀ Дела, оцу мархин батте кхачадехьа тхо», – бохуш. Ткъа вай хьал дукхах долуш долу хьал дуьйцучун вай дукхах беш буьйцу. Вай хьал, цхьаболчийн хьал муха ду те аьлча, мархин бутт балале, тӀаккха зударийн хьал хьадис долуш гирш-тирш, тӀаккха хӀун дина къага гӀерташ, уьш бац тоба дан гӀерташ, уьш бац тахӀажжуд ламаз дӀадолош, уьш бац шайн метта дола дан гӀерташ, шаьш летийна хила долуш долу, меттаза долуш долу къиношах тоба а дина, Деле гечдан дехка кечам беш бац уьш. Сиржаш хьокху цара, горгамаш хьокху цара. И дац мархин баттана кечам бар. Эцу кеппара тӀаккха яамаш оьцу гӀерташ, хӀун динчу дакъин жижиг даха гӀерташ, моз даха гӀерташ, хӀун динарг дан гӀерташ, оцу мархин баттахь, хӀинццалц ша ца эцна хила долуш долу рицкъ а, кхин тӀе а эцна, оцу мархин баттахь гуттар а дууш, молуш хьа, къахьега гӀерташ, оцу мархин баттана рицкъ тӀе тоьтту цхьаболчара. И мархин бутт юучун яарий, маларий бутт бац иза. Муххале а, и мархин бутт мелла шен дегӀ гӀелдо, шен дегӀ мацдо бутт бу иза. ХӀунда аьлча, оцу АллахӀ Дала хьайна рицкъ ца даьлча, хьо мила ву хаьара хьан? Оцу АллахӀ Дала хьо ца вузийча, хьайна дала мала хи ца хилча, хьо моццул ницкъ болуш ву, оцу АллахӀ Дела хьо моццул хьашт ву, оцу АллахӀ Делаца йолуш йолу хьан ойла юхане хьуна тӀеерзийтархьама, хьан Делаца йолуш йолу ойла нисъялийтархьама, хьан дегӀ гӀелдеш, хьайн дегӀах хьо тамаш беш хиллехь, я хьайн дегӀахь хьайн куралла хьо хьакхъелла хиллехь, и куралла, и Дела реза воцу хила долуш долу массо а сифаташ хьоьх дӀадовлийтархьама, хьо гӀелвеш бутт бу иза. Цундела кечам муха бан беза аьлча, юучун, молчунна са а ца гатдеш, АллахӀ Дала оцу батте воккхийла со. АллахӀ Деле со оцу батте ваккхахьара бохуш, оцу баттахь тахӀажжуд ламазаш дан а, оцу баттахь хьакъ ма-дду марханаш кхаба а, хьакъ ма-дду АллахӀ Деле хьехаво а, Къуръан деша, ца хаахь Къуръан Ӏамо а, оцу ниятца бан безаш бу цуьнан кечам. Оцу кеппара боху вай оцу цӀахь болуш болу зударшка а. И сиркирш Ӏаддити, АллахӀ Деле тоба а дина, АллахӀ Делан дина тӀедоьрзийла шу. ХӀунда аьлча ледарлонаш дукха юйла шуна вайгара 11 бутт чохь, кхин цхьа а кхидолу къинош вай ца хьехийча а, хӀара хуьлийла, важа хуьлийла, беа вай матто 11 баттахь деш дерг къемат де ду шуна, бусалба вежарий. Оцу матто деш дерг къемат де ду, цуьнан дола дан вайгахь ийманаш пока тоьуш дац. Цундела вай кечам бан беза. Хила тарло хӀара мархи бутт тӀебогӀуш хила болуш болу мархи бутт вай муьлххачунна а тӀаьххьара бутт хила тарлуш бу шуна. ВаллахӀи, биллахӀил Ӏазим, везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела вара, вайн хӀара тӀаьххьара хила тарлуш ма ду. Юха хӀара богӀу ца богӀу ма ца хаьа. Цхьа шо хьалхочохь цхьа беш хиллехь а, тахана уьш боцуш бу шуна, эцу кеппара юха мархи баттахь а вай муьлххе ца хила тарлуш бу шуна. Цундела бан беза кечам аьлча, тера-мера бан ца беза-кх. ЧӀогӀа кхаба беза хӀара мархи бутт. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мархи батте догӀийла вай. Хьакъ ма ду марханаш кхаба тавфикъ лойла вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала.